No nii, tere tere kõigile! Ma loodan, et mind on kenasti kuulda. Et võite mulle siis märku anda, kui te mind kuulate. Kirjutada siia chati, et kas mind on kenasti kuulda. Ja minu poolt tervitused sellel kuumal suvisel ilmal, kes te olete siia kogunenud Skyward Community dubleerimise webinari kuulama. Et vaatame siis need sammud kõik kenasti üle. Mis meil siis siin teha on vaja? Aga päris alustuseks tutvustan ma siis ise ennast, et mina olen Heli Tennosar ja olen Skyworld Communitys olnud siis aastast 2016 ja saavutanud top-eksperdi staatuse ja räägin siin päris palju võibolla ka oma kogemust ja kindlasti räägin siin neid samme ja asju, mida tasuks tähele panna ja millele tasuks mõelda. Et ise ka siin Skyworld Communitys edu saavutada. Et tegemist on meil siis teise tasandi transpordiga, mis mul siin seljadega kenasti näha on pildi peal. Ja see teise tasandi transport sõidab siis ökoloogilisel kütusel, ehk siis elektriakude pealt. Ja tõepoolest hästi maailmale vajalik transport ja selle arendus on praegu hästi intensiivselt käimas. Nii et igate pidi kasulik mõte on selle firma osakuid siis endale soetada. Ja mina täna räägin rohkem võibolla sellest partnerluse poolest, et tehnoloogiast ja osakute soetamisest räägitakse meil ka ühel teisel webinaril, mis ongi tutvustav webinar, mida viib läbi Mihkel Liivakant. Ja need toimuvad ka meil eesti keeles 2 korda 6. Õhtuti kell 7. Aga lähme täna nende sammude juurde, mis siis peaks läbi käima selleks, et partnerina siin firmas toimetama hakata. Et esimene samm kindlasti on see, et teil on olemas oma veebikonto, oma veebikabinet. Kindlasti koos oma mentoriga tehke endale see ära. Ja siis istuge maha ja hakake vaatama, mida te siis võiksite teha, et teil siin info jagamine õnnestuks. Kõige esimene asi, mida on kindlasti vaja teha, on see, et on vaja eesmärgid paika panna. Et mida te üldse saavutada soovite. Et kui meil eesmärgid puuduvad, siis üldiselt me kuskile väga edasi ei jõuagi. Et eesmärgid on kõige esimene tähtis osa. Siis peaks meil olema inimestest nimekiri, et need inimesed kõik, kellele me infot jagama hakkame. Kindlasti me peame panema oma ajaplaani paika ja kindlasti on vaja meil läbi vaadata, kuidas saab kohtumistele kutsuda. Kui on juba kohtumistele kutsumised tehtud, siis järgmine samm on esitluste tegemine. Võimalik on siis teha lühiesitlusi ja pikemaid, sellest ka räägin. Räägin siis toetavast juhendamisest mõne sõnaga ja räägin vastuväidetega tegelemisest, sest see vastuväidetega toime tulemine võibki olla mõnel uuel partneril selline komistuskivi. Aga no vaatame sammult läbi, mis meil siin kenasti tulemas on. Päris esimene asi on hoopistükkis välimus. Nii et kui te valmistate ette kohtumisele minekut, hoolitsege siis enda laitmatu välimuse eest. Et kindlasti pange viisakalt riidesse, et mehed ei pea just lipsu kandma, aga pintsak jahedama ilmaga on täiesti teretulnud ja soojema ilmaga siis viisakas triiksärk. Ja naistel samamoodi, et selline kena kleit, mitte väga selline avatud võib olla, pigem selline kontoristiil. Ja lõhnaõlidega ka püüdke siis olla tagasihoidlikumad, et mitte siis ehmatada võibolla oma klienti ära, kui talle võibolla teie valitud lõhn, mis teile väga meeldib, ei pruugi meeldida. Et nii mõnigi tehing, ma olen kuulnud sellist juttu, on ära jäänud just nende lõhnade pärast, nii et igas asjas siis pigem tagasihoidlikumalt. Nüüd esimene samm, mis ma rääkisin, oligi eesmärkide paika panemine ja
Selleks võiks kasutada sellist süsteemi, mis on smart süsteem. Ehk siis tõlkes on ta tark või nutikas. Ja siin on tähtaaval lahti kirjutatud, mida iga täht siis tähendab. Ja S-täht ongi siis selge, kui võib-olla eesti keeles selge konkreetne. Ehk siin te peaksite läbi mõtlema selle eesmärkide paika panemisele, et kuidas moodi teie hakkate oma meeskonda ehitama ja kellega koos teie siis hakkate seda tööd tegema. Kuidas te teda teete, mis on täpsed sammud, et see on see koht, kus tuleb läbi mõelda kõik asjad oma meeskonna suhtes ja võib-olla kõige tähtsam on siin ka see, et te üldse võtate vastu otsuse, et te informatsiooni jagama hakkate. Et kui mina omal ajal alustasin, siis mul oli kindel visioon, kuna ma sain aru, et see transport, mis siin pildil näha minu selja taga on siin väga äge transport, on maailmale ülivajalik, et juba sellepärast, et puhas loodus säiliks, sest siin kasutatakse väga vähe maad, transport liigub teisel tasandil, kõik jääb alles ja ütleme siis nii, et häiritud ei ole, selleks ei pea palju metsa näiteks maha võtma, et häiritud ei ole ükski substants, ei loodusega loomad ja minu jaoks oli see ka hästi oluline vaatepunkt. Teine kindlasti oli see, et on ökoloogiliselt puhas. Ja mina otsustasin ära, et ma kindlasti võtan sellest transpordiliigist osa ja kindlasti hakkan seda infot jagama, et teised võiksid ka sellest teada saada. Ehk siis siin S-tähe juures mina tegin ka otsuse. Nüüd ja järgmine täht selles süsteemis, ehk M-täht, tähendab mõõdetav. Ehk siis meie eesmärgid võiksid olla mõõdetavad. Kuna Skyworld Communities on olemas marketing plaan, siis partnerluse all, kui teil on kabinetid avatud, partnerlusleping on sõlmitud, siis seal partnerluse all leiate te marketing plaani ja seal selline arvestatav esimene selline sihtmärk, mida saavutada on siis liider, selline staatus. Seal on partner, seal on konsultant ja seal on liider. Et liider omab juba siis kergelt väikest meeskonda. Liidri eesmärk on siis teha ise investeering $200 ulatuses ja et tema meeskonnas oleks vähemalt 3 liiget, kes on teinud investeeringu $200 ulatuses ja kogu meeskonna investeeringud esimesel astmel, ehk siis esimesel ringil kohe, peaksid siis kokku olema $2000. Et see võiks siis olla esimene eesmärk, selline mõõdetav eesmärk, kuhu iga partner siis pürgida võiks. Nüüd järgmine täht ehk A-täht tähendab siis aktuaalselt või ka atraktiivselt. Et A-tähe all mina just mõtlen seda, et mis on Skyworld Communities see, mis teid kõige enam nagu paelub ja käima tõmbab. On see siis see, et see transport on puhas ja ökoloogiline? On see siis see, et ta on täiesti uus liik transporti, ehk ta on hästi innovaatiline? Või on see see, et siin on võimalik saada tulevikus dividende? Siin natuke võtab veel aega, aga praegu see arendus tõesti hästi intensiivselt liigub. Et ma arvan, et päris lähiajal on juba esimesed dividendid tulemas. Ja see on ka atraktiivne, eks ole, et kui inimene saab sisse tulekut dividendide näol. Et mis on siis teie jaoks see, mis paneb teil südame põksuma ja paneb teil silmad särama ja te soovite seda infot jagada? Ehk siis teie jaoks aktuaalne ja atraktiivne. Mõelge see ka läbi. Nüüd neljas täht ehk siis R-täht tähendab seda, et kui te hakkate siin karjääriredelil liikuma, et teie plaanid ja teie mõtted, mida te soovite teostada, oleksid siis reaalselt saavutatavad. Et siin on päris mitu astet karjääriredelil.
siin on kuni Sky eksperdini välja. Ja kõige selline esimene ongi partner, kes registreerib ära ennast, saab õiguse jagada informatsiooni, saab õiguse saada firmalt töötasu selle eest, ehk boonuseid. Ja kui ta hakkab siis informatsiooni jagama ja tal on esimene investeering tehtud endal $100 ja tal on kaks inimest ka, kes on teinud $100 investeeringu, siis on ta juba konsultant. Ja maksma hakatakse boonuseid koheselt, et siin ei ole mingit tooteaega, vaid boonused ilmuvad teie kabinetti koheselt ülesse ja nende boonustega saate te siis tasuda oma paketide eest või siis enda pangakontole neid välja kanda. Ja boonused on tõepoolest väga arvestatavad. Skywealth Community on hästi selline helde firma, et esimeselt liinilt investeeringute pealt maksab ta boonuseid suisa 15% välja, mis on päris hea protsent tõepoolest arvestades nagu erinevate firmade selliseid töötasusid. Ja siin reaalselt saavutatava juures miks ma just seda toonitan, ongi see, et vahest inimesed tahavad hästi kiiresti saada hästi suuri tulemusi, aga minu kogemus ütleb ja ma arvan, et paljude teiste kogemus ka on siin, et kõik asjad võtavad natukene aega enne kui sa süsteemi sisse elad. Et minul võttis ka selline info endasse korjamine aega, asjadest aru saamine ka natukene aega. Ehk siis kõik tuleb samm sammult. Et keskenduda võiks siis info jagamise peale. Ja loomulikult vaadata seda marketingplaani, et kuidas seda üles ehitada süsteemi ja kindlasti aidata siis teisi inimesi, keda te siia süsteemi olete toonud. Et kuna siin kasutatakse siis multilevel marketingi süsteemi, siis info jagamine on siis üksteise aitamine ka, et aitategi siis oma uutel partneritel saavutada erinevaid staatuseid siin. Ja need staatused võiksid siis olla mõistlikud, ehk siis samm-sammult, nii nagu see marketingplaan ette näeb, et liider sellise kuu ajaga näiteks ja master võib-olla teise kuu ajaga, kui juba süsteem selge on ja niimoodi samm-sammult edasi. Ja nüüd kõige viimane täht ehk siis tõhtäht tähendab siis täpsustatud ajakava. Ehk kõik võiks olla siis ajaliselt ohjatud. Ehk te võiksite endale panna sellise ajakava ette, kuhu te ajaliselt jõuda siis soovite. Et millise aja jooksul see liidristaatus peaks olema saavutatud. Millise aja jooksul siis masteri staatus peaks olema saavutatud, et panete endale nagu sellised väikesed verstapostid. Ja siia alla loomulikult kuulub ka see, et me teeme oma igapäevaseid tegevusi ajakava järgi. Ehk siis, mida mina kõige rohkem ütlen, et planeerida tuleb oma aega. Aega tuleb küll kogu aeg juurde, aga tänapäeva kiires elutempus teda kogu aeg napib. Nii et aja planeerimine on hästi oluline, et muude tegevuste kõrvalt võiks siis aja jaoks jääda ajaga, ütleme, Skywealth Communities tegemiseks jääda ka mingisugused tunnid päevas. Aga eesmärkidest veel võib olla selline väikene täpsustus, et meil võiksid olla eesmärgid siis pandud igapäevaste tegevustena kirja, siis võiksid olla eesmärgid nädalaks, kuuks, pooleks aastaks, aastaks ja siis hästi suured unistused, pikad eesmärgid, need siis lausa 5 või 10 aastaks ette panna. Ja võib siis kasutada meie brošüüri, mis on välja töötatud Skyworld Community poolt. Ja tõepoolest see on selline mõnus mapp,
et siin mapi vahel on siis olemas kõik kogu info, selline äge map on, nii eesti keeles kui inglise keeles. Et mul on siin praegu sattunud inglise keelne näppu, aga siin mapis sees on siis hästi palju infot, kuidas helistada, milliseid samme teha, millele tähelepanu pöörata. Ja kaasa arvatud on siin siis pika- ja lühiajaliste eesmärkide kohta selline mõnus tabel sees samasugune nagu siin ekraani peal on. Et täita ära siis koos oma mentoriga need eesmärgid, et see on just kui nagu selline energeetiline pool ka, et te annate oma alateadvusele teada, mida te siis ootate, et mis teil siis elus saavutamisel täituda võiks. Loomulikult võib siis kasutada kalendermärkmiku enda aja planeerimiseks, kes on harjunud nii-öelda vanamoodsalt toimetama. Täna on uus ajastu, interneti ja arvuti ajastu, väga-väga palju kasutatakse Google kalendrit, ka ise kasutan. Seal on sellepärast lihtsam, et saab siis ümber tõsta, et kui midagi muutub, saate hästi kergelt ümber tõsta teisele kellaajale, teisele kuupäevale midagi. Et märkmikus on see natukene keerulisem, et tuleb siis kas kustutada või siis üle kirjutada kuidagi moodi. Mis on veel selles mapis, selles planeerimise, dubleerimise mapis, on selline hästi mõnus tabel, jälle küll ka paperkandjal, aga see on hästi mugav, et terve nädala plaan on kohe silma ees. Ja mulle meeldib see sellepärast, et siin all on tegevuste nimekiri, et siia saate panna näiteks kohtumisele kutsumine, esitluse tegemine, veebinarile kutsumine, erinevate numbrite alla kirja. Ja näiteks esmaspäeval, kui te mõtlete, et teil on sõbranna Siiri ja te tahate ta kutsuda esitlust kuulama ja esitlusele kutsumine on number ühe all, siis te kirjutate näiteks esmaspäeval tööde nimekirja kella 10 peale Siiri ja tema taha number ühe. Et hästi lihtne süsteem välja mõeldud, väga lihtne kasutada ja kõik on silma ees. Ja selliseid plaane soovitatakse siis teha reedel, kui on nädal kokku võetud, üle vaadatud, mis tehtud, mis tegemata jäi, et siis reedel järgmise nädala plaan paika ära panna, et ei oleks siis pühapäeval juba sellist nii-öelda tööstressi, nagu öeldakse. Vaid et pigem reede õhtul teete oma tegemised ära järgmiseks nädalaks plaanid valmis ja esmaspäeva hommikul võtate oma kava ette ja hakkate toimetama. Et neid dubleerimise mappe saab siis soetada minu käest, saab Mihkel Liivakandi käest ja saab siis Eve ja Raivo Stenmani käest. Nii et kindlasti küsige neid mappe, kes huvitub vähegi sellest. Nüüd, kui meil on eesmärgid paika pandud, siis vaja oleks hakata tegutsema. Ja tegutsemise aluseks on meie lähi tuttavad, meie need inimesed, kellega me suhtleme, ehk meie isiklik võrgustik ja kontaktid. Ehk siis vaja oleks võtta üks paberileht, soovitatavalt selline, kuhu mahub hästi palju infot kirjutama, et mina kasutan ruudulist märkmiku ja sinna võiks siis kirja panna enda kontaktid. Ja kontaktid võiks jagada siis kolme ringi. Et esimese ringi kontaktid on kõik need, kes teil kohe pähe tulevad, sõbrad tuttavad, sugulased, kirjutate nimed, panete telefoninumbrid taha ja kui on meeles, siis ka e-maili kohe sinna juurde, aga selle võib ka hiljem juurde otsida. Siis teise ringi kontaktid on kõik need, kes on siis teie jaoks nagu, või ütleme niimoodi, kaugemad tuttavad, et võtategi appi siis oma sotsiaalmeedia, vaatate sealt Facebooki, WhatsAppi või siis Telegrami või Instagrami, et neid kanaleid on päris mitmeid, ka e-mailidest saate vaadata, kes teile kirjutanud on,
ja teise ringi kontaktid panete niimoodi kirja. Ja kolmanda ringi kontaktid on kõik need inimesed, kes on siis täiesti uued teie elus. Julgelt soovitan küsida kontakte, sest nendest inimestest võivad saada teie potentsiaalsed partnerid. Et kui te tahate infot jagada, siis täna mina soovitan, et rääkige kõikidele inimestele. Küll nemad ise otsustavad, kas neid see info huvitab või mitte. Aga ärge rääkimata jätke, sest muidu võib juhtuda hiljem, et mõtlete, et ai, et näed, jätsin rääkimata ja ta kuulis hoopis kusagilt mujalt ja nüüd ta ikkagi et võttis selle investeerimispaketi, aga võttis hoopis kuskilt mujalt. Nii et kindlasti rääkige ka võõrastele inimestele, millega te tegelete. Sest see info, mida me jagame, see on jagamist väärt. See on tõsiselt väärt info. Nüüd, kui meil on kontaktid kõik paigas, siis mis me nende kontaktidega peale hakkame? Et meil oleks vaja luua selline süsteem. Et meil oleks vaja siis neid inimesi hakata kutsuma, osalema meie tutvustavatel webinaridel. Ja loenguid meil praegu veel jätkuvalt ikka ei ole, et muidu meil olid ka otse sellised loengud, aga praegu ja pärast seda nii-öelda pandeemiat on meil kõik interneti põhine ja me teeme oma loenguid läbi interneti ja webinaride kujul. Aga 2x6, nagu ma ütlesin, toimuvad meil webinarid ja selline tutvustav webinar ongi meil plaanis nüüd järgmine kord 12. juulil õhtul kell 7. Nii et valite välja inimesed, seal 4-5 tükki esialgu ja kutsute nad osalema webinaril. Kindlasti annate neile teada ette, et millal see webinar on. Tuletate veel meelde, sest suvine aeg unustatakse palju ära, aga annate märku, tuletate meelde ja siis osalete sellel webinaril kindlasti ise ka. Sest et kui teie osalete webinaril ja kutsute oma inimesi, siis see on hästi oluline, et te olete neile nähtaval ja olete nii-öelda kohal. Nüüd kui webinar on läbi, siis toimub järeltöö. Ja järeltöö ongi siis selline, et te võtate oma webinaril osalenutega ühendust, küsite, mis neile kõrvu jäi, kuidas neile info meeldis, kas neil on midagi veel, mida nad teada tahaksid. Ühesõnaga uurite välja, et kas on veel mingit informatsiooni, mida saab teada anda. Mis mulle endale hästi palju kasu tõi, on võt see selline raamat, 100 küsimust ja 100 vastust. Et ma soovitan teil ka soetada endale, see on täiesti eesti keeles, populaarsemad küsimused, Anatoli Junitski selle tehnoloogia looja poolt vastatud ja eesti keelde tõlgitud. Ja te saate anda inimestele neid asju vaadata ja küsida, et siin on hästi palju või vaadata ja noh, küsimustele vastuseid leida. Et siin on hästi palju, et siin on küsimus näiteks, et milline on sõit ja veo oma maksumus. Et seda küsitakse ka päris palju ja igasuguste tuuletakistuste ja tehniliste asjade kohta. Et siin on päris palju just sellist infot, et näiteks kui palju materjali kulub tugedele ja võt just sellist, et kes tahavad nagu tehnilist rohkem informatsiooni, siis antke inimestele see 100 küsimust, 100 vastust lugeda ja te saate nagu kergema vaevaga anda neile ka sellise võimaluse ise tutvuda. Ja et järeltöö on siis oluline ja kui siis inimene näitab üles huvi, ütleb, et see informatsioon, mis ta kuulis, see Sky World Community informatsioon nende uute toredate transpordivahendite kohta on väga-väga huvitav, siis antke talle näpunäited, kuidas ta saab ise registreerida omale kabineti. Kabineti registreerimine on tasuta, seda kindlasti mainige. Ja siis aidake tal need esimesed sammud ära teha ja näidake talle ära ka investeerimise võimalused, kus kohas ta näeb neid investeerimispakette.
et meie kõige väiksem investeerimise summa on $50 nüüd ja pakette on hästi erinevaid, et erinevatele maitsetele on järelmaksuga võimalused, on otse välja maksmisega võimalused, et seal saab siis ringi vaadata. On võimalused partneritele, on võimalused tavainvestoritele. Et need kõik on siis seal investeerimise pakettide all olemas. Nüüd vaatame korraga kohtumistele kutsumist lähemalt. Et kõige lihtsam on seda teha telefoni teel. Täna enam see võib-olla ei ole nii raske ja tabu teema, et see pandeemia aeg pani meid väga palju inimestele helistama ja pakkumisi päris palju tehti telefoni teel. Nii et ka teil on see võimalus, pange oma kõne eesmärk paberile kirja, tehke selline stsenaarium. See peab olema täiuslik ideaalne alguses, alati saate teda täiendada. Lihtsalt, et see on selle jaoks, et teil oleks fookus paigas, et te saate seal paperi peale korra vaadata, et teile läheks mõte nagu paigast ära, et millest te rääkida siis soovisite. Ja siis te jõuate ka oma eesmärgini. Aga enne veel, kui te hakkate helistama, looge omale selline hea ja mõnus meeleolu, et teil oleks selline hästi, hästi hea tunne ja hästi mõnus selline ütleme olemine sees, et kui te infot jagate ja teil on selline mõnus feeling sees, siis see inimene, kellel te infot jagate, tajub ja tunneb seda teie head enesetunnet ja selline hea tuju on nakkav, öeldakse. Et siis parem teha kõike hea tuju pealt, sest et ega paha tuju on ka nakkav ja kui teha paha tujuga, siis võib-olla võib tehing ka raisku isegi minna. Et ikkagi soovitan teha sellise hea tujuga asju. Nii et meeleolu loomiseks võib kasutada näiteks muusikat, et pange mõni lemmikpala mängima, tehke paar sellist mõnusat tantsuliigutust ja siis helistage. Kindlasti pange kirja kasu, mida inimene saab sellest, et mina olen kirjutanud üles selle, et see hoiab maailma rohelise see transport, et siin on väga suur ökoloogiline kasu kogu planeedile, ehk siis ökoloogiline jalajälg, mis maha jääb, on väga puhas. Ja kindlasti on siin igal inimesel kasu ka dividendide näol, sest et selle investeeringu eest saab vastu osakuid ja need osakud hiljem saab siis kas ära realiseerida, et kindlasti firma läheb börsile, kui ta on kogunud kuulsust ja võib need loomulikult alles jätta ja võtta siis igal aastal välja dividende. Et kuidas dividende maksma hakatakse, firma veel pole otsustanud, aga see võib siis olla kas 2 korda aastas või vähemalt 1 korra aastas. Nii et igal juhul kasud pange ka kirja, mida inimene sellest saab. Seda kindlasti küsitakse. Nüüd kui te räägite ja seletate midagi, siis püüdke võimalikult vähe asju hakata lahti rääkima. Öelgegi, et selle jaoks on siis tutvustav webinar, kus kõik hästi lahti seletatakse ja räägitakse. Kui te midagi räägite, siis alati naeratage, sest naeratus on kuulda teisele poole telefonitoru. Ja püüdke rääkida hästi rahuliku tempoga ja hästi selgelt. Närveerimine käib asja juurde, eriti kui te esimestel kordadel helistate. Ja soovitus veel, et kui teil nüüd paperi peale on kirja pandud, siis püüdke mitte maha lugeda, sest see võib olla kuulda, sest hääl muutub robotlikuks. Ja teine pool saab aru, et te loete just kui maha. Nii et proovige märksõnadega kirja panna, kuigi ma tean, et on ka tekste valmis kirjutatud, siis sellegi poolest markeriga märgistage ära omale märksõnad, et oleks lihtsam siis vestlust juhtida ja fookust hoida. Üks selline ehmatav asi, mis võib olla, on see, et teile öeldakse ei, täna ei soovi.
ärge sellest ära heituge , tänapäeval inimesed on võib-olla mitte teadlikud igasugustest asjadest , uusi asju on palju . Kindlasti mina ise mõtlen alati , kui keegi ütleb mulle , et ma ei taha sellest kuulda . ma mõtlen , et ma ilmselt helistasin kas valel hetkel , tabasin valet momenti , tal oli midagi pooleli või see inimene tegelikult ei tea seda informatsiooni , mida ma talle jagada tahan . ta ei tea ju Skyworld Community'st mitte midagi ja ta lihtsalt oma teadmatusest ütles ei , kuna tal oli võib-olla kiire . nii et mina ei kanna seda inimest kunagi maha , vaid mõtlen alati selle peale , et me võime mõne aja pärast uuesti proovida ja ma võin talle uuesti helistada ja pakkuda . ja tavaliselt , kui inimene mulle ütlebki , et ei , ma ei soovi , siis ma küsin ta käest , et kas ma võiksin helistada mõnel teisel ajal , mis oleks teile nagu sobilik . et üldiselt ma jah , alati küsin üldse , et kas ma helistan nagu õigel hetkel . et võidakse siis ka jämedamalt vastata teile mõne krõbedama sõnaga , aga püüdke siis ikkagi jääda intelligentseks , sest kunagi ei tea elus , kuna võite uuesti kohtuda selle inimesega ja siis võib juhtuda , et teie informatsioon on siis olnud väga viisakas ja see inimene suhtub teisse kui sellisesse intelligentsesse inimesse palju aupaklikumalt . Nii , et alati lõpeta kõne viisakalt . Täna , et inimene leidis aega , isegi kui ta oli võib-olla ainult 10 sekundit teil kuuldel ja soovigegi toredat päeva , et see on selline viisakas etikett ja seda ma soovitan kõigil järgida , et see jätab teist väga hea mulje , isegi siis , kui ei läinud tehinguks . et see tehing võibki tulla näiteks järgmisel korral . nii et ärge kunagi siis selle pärast nii-öelda nina norgu laske . aga telefonikõnesid üldjuhul ma siiski soovitan ka harjutada . harjutamine teeb meistriks , nagu siin kirjas on . ja väga hea on seda teha koos mõne inimesega . et valige endale välja keegi , kes teid aidata saab . on see siis pereliige või hea sõber . väga tihti ongi olnud , et sellest heast sõbrast saab hea partner ka . ja proovige siis temaga harjutada , sest siin see stsenaariumite läbimängimine võib olla päris lõbus ja kindlasti sõber tahab teile natuke sellist riukalikkust ka sinna sisse tuua ja teeb teile võib-olla mõne nipiga küsimuse ja teinekord võib seda ka päriselus vaja minna , siis kui on selline eriti uudishimulik klient või selline , kes armastab ka väikeseid vimkasid sisse visata . no ühesõnaga , halvim , mis saab juhtuda , on see , et keegi ütleb ei , aga mida rohkem te eisid olete kogunud justkui , seda enesekindlamaks te muutute selles suhtes . kui te olete enda jaoks läbi mõelnud , et see ei on lihtsalt üks ei ja teil on vaja natukene harjutada veel paremini selliseid vastuväiteid kõrvale lükata , eks ju . nii , aga kui nüüd juhtub , et ei ole mitte kellegagi koos harjutada , siis võtke mobiiltelefoni videosalvestuse režiim ja harjutage iseendaga , ehk siis lindistage üles enda telefoni kõne sellise nähtamatu vestluspartneriga ja miks see hea on ? see on hea sellepärast , et te näete ise ära , kuidas te räägite , näete , kas teil on parasiitsõnu , mida te kordate kogu aeg võib-olla . ja näete , mida te teete siis , kui teil on mõttepaus . päris tihti tehakse seda või midagi sellist . saate kenasti siis kõik filmilindi peale ja näete ära ka , kas te teete mingeid liigutusi , mis võib-olla teile endale ei meeldi  et seda saate siis ka pärast korrigeerida . mina päris alguses vehkisin hästi palju kätega , mul oli kogu aeg kätega seletamine . täna ma enam seda niimoodi ei tee . ma küll näitan teatud asju , aga need on suunatud asjadega , suunatud liikumisega , ütleme siis .
et konkreetsed käeliigutused, mida ma kasutan. Aga jah, harjutage siis mobiiltelefoniga või mingi muu lindistamise variandiga. Kui te nüüd suhtlete vestluspartneriga teisel pool, siis kindlasti kuulake oma vestluspartnerit ka, et proovige mitte siis enda teksti vuristada, vaid looge selline vastastikune dialoog. Kui nüüd, ütleme, ongi nii, et teie vestluspartner räägib, siis te saate teda kuulata ja samal ajal saate mõelda, et kuidas te vastate ka, et teil tekib sellist vabat aega. Ja kui te siis jagate infot, enne ma juba ütlesin, et tehke siis seda optimistlikult ja entusiasmi täis häälega, sest kui te ise olete millestki elevil ja see on hästi, hästi sütitav teie jaoks, siis kui te seda sama energia pealt jagate, siis see sütitab teie vestluspartnerit ka ja teie potentsiaalset uut klienti. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha nii, et te valite oma kontaktide nimekirjast välja õige inimese, teie jaoks õige inimese, kelle poole pöörduda. Kindlasti küsite kindlasti alati, kas tal on aega rääkida. Kui ta nüüd võõram inimene, siis tutvustate ennast. Viskate mõne väikse nalja, et selline jää purustada esimese sellise eelistamise vahelt. Siis lühidalt räägite, miks te eelistate, kuhu te teda kutsuda soovite ja küsite, vastate, teete, tekitate dialoogi ja proovite jõuda siis oma kõne eesmärgini. Ärge midagi palun peale nagu suruge, pigem hästi vaba selline suhtlus, jätke selline mõnus õhkond, et mitte midagi pole peale surutavad, kõik alati on võimalik keelduda, selline mõnus kerge õhkond looge siis. Ja niimoodi tasakesi küsimusi esitades, küsimusi vastuseid, kas teile see meeldib, kas teile too meeldib, jõudke siis oma kõne eesmärgini. Et niimoodi võiksite te oma kõne siis üles ehitada. Nüüd alati, kui on tegu müügivestlusega, lõpeb see mingisuguse kliendi otsusega, et see on kas siis nõustumise otsus või siis mitte nõustumise otsus. Et selleks, et teada saada, kuidas inimene huvitatud on, siis võib küsida küsimusi. Et üks küsimus kindlasti, mida küsida, et kuidas teile see projekt meeldib, kuidas teile meie projekt meeldib. Mis teie tähelepanu köitis, mis teile kõige enam meeldis meie projekti juures. Et just suunake need küsimused niimoodi, et inimene leiaks just need head asjad üles, mis talle sobisid, mis talle meeldisid. Ja näiteks, kui te tahate teada ise enda jaoks, kui palju kliendil huvi on, et siis te võite mängida sellist nagu natuke mängu, et teha sellise 10-punkti skaala ja küsida, et kus teie nagu asute, et see, et kuidas see info teile tundus, et 10 punkti on super info, tahan kindlasti ise ka sellest osa saada ja 1 punkt on siis see, et üldse ei huvita. Et siis inimene annaks teile teada, millisel skaala punktil ta asub ja teie jaoks on siis see, et kui ta ütleb, et näiteks 7 punkti, siis te teate, et tal on väga suur huvi, annate veel informatsiooni, näitate veel ka investeeringute pakette ja on suure tõenäosusega teil uus klient olemas. Kui see on nüüd 2 või 3, siis saate alati küsida, et kas ma annan teile veel informatsiooni juurde, et kas ma saan teile anda näiteks 100 küsimust, 100 vastust lugeda, et saate iseseisvalt uurida. Sest minul on olnud päris mitu klienti, kes tahavad ise vaadata ja uurida ja ma olen neile ka selle jaoks ära registreerinud kabineti, et nad saavad ise minna uudiseid lugema ja ise seda informatsiooni vaatama seal, ise investeerimispakettidega tutvuma. Nii et, ja olengi öelnud, et kabineti registreerimine on täiesti tasuta ja see ei kohusta mitte millekski. Et inimesed päris julgelt teevad seda registreerimist ja lähevad ise vaatama ja lugema.
Nüüd, kui tegu on siis partnerluse poolega, siis kindlasti oma uue potentsiaalse partneri käest küsige, et mis on see summa, milline on see summa, mida tema kuus sissetulekuna juurde soovib siis teenida seda Skyworld Community informatsiooni jagades. Ja kui palju aega on ta nõus panustama, et sellist summat saada. Et siin tuleb tööd teha nagu igas teiseski firmas, et sissetulekut saada, mitte midagi ei tule päris nii sõrmenipsuga, vaid tööd tuleb ikka teha igal pool ja selleks on vaja siis aega panustada. Nii et kõige lihtsam on võibolla teda viia seda oma potentsiaalset partnerit ka sinna suunda, et ta tunneks, et tal on tugi olemas. Nii et pakkuge talle, et kui teie olete nõus ka panustama aega, et siis kui palju tema on nõus panustama. Et mulle on siis öeldud, et oo, et kui sa mind aitad, et kuule, siis me võiksime kohe rohkem, paar tundi isegi rohkem nädalas panustada. Ja siis ma olengi küsinud, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud, et sinule saada soovitud sissetulekut, kas siis sa ise ka oled nõus 10 tundi nädalas koos minuga sellist aega panustama? Ja ma saan alati vastuseks, et loomulikult, et kui sa mind aitad, siis ma olen sellega nõus. Nii et nii meil lähebki koostööks. Ja siis me registreerime veebikabinetti ja alati ma küsin ära kohe ka selle, kas ta on nõus tegema ka partnerlusleppe ära koheselt, sest ka see otseselt ei kohusta millekski, küll aga annab võimaluse ligi pääseda juba marketingplaanile, et näha, mis samme on vaja teha. Ja annab võimaluse, et kui tulevad investeeringud, siis on võimalus saada boonused oma konto peale. Nüüd, kui tegu on siis investeerimispakettidega, siis hea on küsida selliseid küsimusi, millele vastus oleks jah. Et kuna meil siis on tegu siin pakettidega, millel on ka järelmaksu võimalus ilma intressita, siis võibki küsida, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle paketi kohe välja maksta, ehk siis ühekordse investeeringuna kohe tasuda. Ja kui on tegu siis sellega, et inimene mõtleb kas partneriks või kuidas ta toimetama hakkab, siis kindlasti pakkuge talle võimalust, et teha partnerlusleppe, aga vastavalt siis järjekorrale, et kas enne valime paketi välja, teeme partnerlusleppe või siis teeme partnerlusleppe ja valime paketi välja. Et siin saab mängida küll natukene nende pakkumistega. Nüüd komistuskivideks võivad saada siis vastu väited. Mulle need väga meeldivad. Ma olen neid päris palju elus ette, mulle on neid päris palju elus ette tulnud. Ja üks populaarsem on võibolla see, et öeldakse, et oi, see on minu jaoks liiga kallis, et investeerimine on kallis. See tuleb sellisest võibolla vana ajastu mõtlemisest, et investoritel need summad, mis nad välja pidid käima, olid hästi suured, aga Skyworld Community on teinud siis hästi inimesele nagu sõbralikuks selle summa, et $50 on siis see, mis on vaja välja käia. Siin saab võtta järelmaksu peale ka $50 kuus või siis ühekordse maksena ka $50. Lihtsalt erinevad, ütleme, kui võtta siis suurema summa eest osakuid, siis $1 eest saadava osakute arv on kõrgem kui siis ainult $50 maksev, ütleme, pakett. Ja kui keegi ütleb, et liiga kallis, siis ma ütlen, et ta alati vastu, et mis siin tänapäeval odavamaks läheb, et kõik on kallis. Elekter on kallis ja kütus on kallis ja toit on kallis ja kõik asjad järjest kallimaks lähevad, et tulebki kindlustada oma tulevikku, et investeerida kusagile, et oleks hiljem võimalus siis saada sissetulekut nende osakute pealt. Kui nüüd keegi ütleb, et tal pole raha, et investeerida, siis ma näitan ära selle partnerluse poole kindlasti, sest siin on niimoodi, et sulle ei ole vaja isegi endal, ütleme, nagu teha esimesena kohe väga paljudes multilevel marketingi firmades
või sellest mitte võrkuturustus , vaid nojah , võrkturustus ja suhteturundus firmades on nõue , et sa pead olema ise teinud ka sissemakse või midagi ostnud . Skype Community seda ei nõua . Tema maksab sulle boonuseid ka siis , kui sa teed tööd ja tood investoreid . Et juba siis sa saad boonuseid . Nii et ma näitan ära , millised võimalused on partneril . Ja kui siis inimene saab boonuseid , siis neid samu boonuseid saab ta kasutada endale paketi võtmiseks . Et seda ma olengi soovitanud . Kui nüüd soovitakse arutada oma abikaasaga läbi või kolleegiga või sõbraga , kindlasti andke see võimalus , öelge , et loomulikult ma tahan väga , et teie abikaasa ka teaks neid suurepäraseid võimalusi ja kuuleks sellest väga ägedast teise tasandi transpordist ja leppige uus aeg kokku . Ja rääkige siis ka abikaasale kõik läbi . Kui nüüd keegi väidab , et Skype Community on püramiidskeem , siis siin on hästi-hästi lihtne lahendus , mida ma soovitan rääkida . Et püramiidskeem on selline skeem , kus ei ole ei tooteid ega teenuseid . Aga Skype Community'l on olemas reaalne transport , juba välja töötatud , juba sertifitseeritud . Siin , kui keegi ütleb mulle püramiidskeem , siis ma kindlasti näitan ära videod , kuna Skype Community'l on siis olemas kaks keskust . Üks on siis Valgevenes Marina Gorkas , kus need transpordid sõidavad , ma olen ise nendega sõita saanud . Ma näitan ära need videod , näitan ära sertifikaadid ja teine keskus on siis Araabia Ühendemiraatides Sharjas . Seal ehitatakse välja troopilist transporti ja konteinerveotrassi ja sinna tuleb ka siis selle üleval asuva kiirrongi kiirtrass Araabia Ühendemiraatidesse , mitte küll Sharjasse , aga Abu Dhabi kanti . Et igal kümnel juhul ma rõhutan alati seda , et Skype Community'l on olemas nii tooted kui teenused ja ta on täiesti tavaline firma , kes hakkab pakkuma tooteid ja teenuseid ja välja ehitama infrastruktuure . Nii et tegu pole siis püramiidskeemiga . nüüd esitlused ja nende ettevalmistamine . Mina soovitan kasutada lühiesitlusi ja pikemaid esitlusi . On olemas sellised brošüürid , väga ägedad , hästi ägedate piltidega . Lühiesitluse jaoks super . Siin on kõik informatsioon olemas , nii tehnoloogia kui kõige muu kohta , et saab inimestele näidata ja selle põhiselt siis üles töötada kogu see esitlus . Just selline lühikene , lühem variant , et näidata , mis plaanid on ja näidata ära ka siis meie see ratasmootor , siin on patente päris palju ära toodud , et ja päris palju pilte ja siis just sellist tehnoloogilist lahendust , et kuidas need relsrööpad siin välja näevad , ära joonistatud just see kõik , kuidas see välja näeb . Et kasutage neid kataloge , et just sellise lühikese esitluse tegemiseks . Koos oma mentoriga esialgu kindlasti . Ja teine võimalus on siis teha endale PowerPoint . Meil partnerluse all on olemas kõik slaidid . Ja juures on eestikeelsed tekstid iga slaidi juures , mida seal selle slaidi juures rääkida võiks ja saate teha omale pika esitluse ka . Kindlasti õppige neid esitlusi soravalt tegema , et esimesed esitlused võiks olla niimoodi , et 5 tükki teete koos mentoriga . 2 teeb mentor kõige esimesed , teie kuulate , panete kõrva taha , millest räägiti , kuidas räägiti . Siis ühe esitluse kolmanda teete pool ja pool . Et räägite juba ise nendest osadest , mis teile tundub , et on teil juba selged . Ja 2 viimast esitlust teete täiesti iseseisvalt . Mentor kuulab , vaatab , annab tagasisidet , et mis oli super hästi tehtud ja mida saab siis paremini teha . Ja mentoritele ka ütlen , et kindlasti selline positiivne tagasiside on sütitavam
ja säilitab siis ka sellise hea entusiasmi, et alati aidake, ärge segage, aga alati aidake oma alaliinil siis neid esitlusi paremini tegema hakata. Nüüd eduka müügi puhul veel, mida tasuks tähele panna, on see, et näidake kliendile ära, et investeerimine Skyvolt Community projekti on hästi arukas ja hästi oluline, kuna ta on väga vajalik meile just tänapäeval, sest et autod enam teedele väga ära ei mahu ja maa-alune transport on ka üle koormatud, nii et ainuke võimalus ongi siis minna nii-öelda teisele tasandile. Räägi kindlasti kliendile, et meil on väga usaldusväärne firma, et meiega teevad koostööd väga mitmed pangad. Meil tuleb ennast tuvastada, verifitseerida, üles laadida oma passi või ID-kaardi koopia. Et see on selleks, et firma oleks läbipaistev ja täiesti, et kuna tegu on siis osakutega, aktsiatega, et meil oleks siis reaalsed inimesed seal järel. Nüüd kindlasti küsi kliendi käest, mis teda kõige rohkem nagu liigutab, et on see siis ökoloogiline jalajälg või see, et ta dividende saab ja lähtuvalt sellest siis räägi talle kõik asjad lahti. Too talle välja paketid eelised, räägi, et meil on sellised ühekordse maksega paketid, meil on järelmaksetega paketid, populaarsuselt on meil siis sellised keskmised järelmaksuga paketid $100 kuus, $200 kuus, need on nagu kõige populaarsemad. Meil on ka väga suurte summadega võimalik sisse tulla, on lausa $50,000 paketid, aga näita kõik ära ja räägi, et miks nende paketide vahel on erinevused, et need sa kõik leiad sealt oma partnerluse alt ja oma investeerimispaketide alt. Need erinevused, et tutvu nendega iseseisvalt ja tee endale selgeks ja siis kindlasti räägi ka oma kliendile. Siis näita konkreetselt arenguetappe, näita ära, millised arenguetapid on siis meil käigus, et meil kokku on 15 ja et me oleme üsna lõpusirgel ja aita registreerida ja avada siis ka kabinet. Kasuta erinevaid reklaammaterjale, visiitkaarte, brosüüre, pastakaid. See näitab sinu usaldusväärsust, et sul on nagu olemas mingisugused materjalid, brosüürid, kataloogid, et sa oled siis tõsiselt võetav partner. Ja kui sa lubasid saata mingeid materjale, siis kindlasti saada. Järeltegevused peale kõnet on siis vajalikud, sest ära lase oma inimestel maha jahtuda, kui päev pärast esitlust ühendust võtta, siis inimesel on meeles 70% informatsiooni. Kui jätta see 10 päeva peale, siis inimesel on meeles ainult 7% informatsiooni. Nii et kindlasti tegutse kiiresti, et inimestel oleks siis see informatsioon koheselt kätte saada. Ja uued webinarid, mis meil siis tulemas on 7. juulil on dubleerimise koolitus ja 12. on siis tehnoloogia tutvustus. Nii et kindlasti nendele ma kutsun teid osalema ja kuulama jälle. Väga huvitav on alati tehnoloogia tutvustus, et seal on ka uued uudised lahti räägitud ja dubleerimisel mina siis jälle räägin, mis moodi, millele tähelepanu pöörata, et kui te tahate midagi nagu ise ka toimetama hakata ja ise ka rääkima hakata. Mina tänan teid osalemast, soovin teile mõnusalt palava suve jätku. Ärge siis unustage jagamast Skyvolt Community informatsiooni, sest praegu on väga, väga õige aeg seda infot inimestele jagada, sest me oleme üsna lõpusirgel ja kui me hakkame jõudma siis päris lõppu, siis saavad lihtsalt osakud otsa ja polegi enam midagi jagada. Et soovitan teil siis kindlasti infot edastada,
mina räägin alati, kui ma mõnda inimest näen, seda informatsiooni, sest see on seda väärt. Kõike, kõike kaunist teile ja kohtumiseni juba juulikuus, 7. juulil kell 7 õhtul.